Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma rohanta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di Minggu na paonomhon dung Trinitatis, i ma di tanggal 27 Juli taon 2025. Dienet sian buku 1 Musa bindu 18, mamungka sian ayat 22 ro di ayat 33. Songon on ma didok disi. Dung i manirpang ma sian i na dua baoa i mardalan dompak Sodom. Alai jongjong dope ianggo si Abraham di jolo ni Jahowa. Dung i dipajonok si Abraham, jala ninna ma: Tung rimpashononmu ma na tigor rap dohot parjahat? Atik tung adong 50 halak angka na tigor di bagasan huta i, tung rimpashononmu ma i? Ndang olananmu huta i ala na 50 na tigor i, angka na di bagasan i? Dao ma i sian ho mangulahon sisongon i, mambunu na tigor rap dohot parjahat, tung so boanon parjahat ma na tigor i. Palias ma i sian ho. Tung na so uhum ma bahenon ni siuhumi liat portibi on? Jadi ninna Jahowa ma: Molo tung jumpang ahu di bagasan huta Sodom 50 halak angka na tigor, sai ma olananku na saluat i ala nasida. Dung i ninna si Abraham ma mangalusi: Sombaku ale Tuhan, nunga sapala uhum ahu mamungka mangkatai dohot ho. Atik pe orbuk jala sirabun ahu. Ua tung moru lima halak sian na 50 angka na pintor i, tung rimpashononmu ma luhut huta i ala ni na lima i? Jadi ninna ma: Ndang rimpashononku molo tung jumpang ahu disi 45. Dung i diola si Abraham muse dope mandok tu ibana, ninna ma: Ua tung 40 jumpang disi? Jadi ninna Jahowa ma: Ndang hahuaonku nasida ala ni na 40 i. Dung i ninna si Abraham ma: Ua unang tung tarrimas ho ale Tuhan, ala hudatdati mandok, atik tung jumpang disi 30. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang hahuaonku nasida molo tung jumpang ahu 30 disi. Dung i ninna si Abraham ma: Ida ma, nunga sapala uhum ahu mamungka mandok tu Tuhanki, ua tung jumpang disi 20. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang rimpashononku ala ni na 20 i. Jadi ninna si Abraham ma: Unang tung tarrimas ho ale Tuhanki, ala na mandok ahu dope holan sahali on, atik tung jumpang disi 10. Jadi ninna Jahowa ma: Ndang rimpashononku nasida ala ni na 10 i. Jadi dung sun Jahowa mangkatai dohot si Abraham, laho ma ibana, mulak ma dohot si Abraham tu ingananna. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, tongon di ari Minggu na salpu tanggal 20 Juli, tarsonggot do hita umbege barita na masa, i ma hagoran sada kapal motor Barcelona di Laut Talise, Minahasa. Uju i, adong do video siaran langsung sian Facebook na pataridahon songon dia na masa disi. Tung torop do angka pengisi ni kapal i na sai martahan di atas ni kapal i, jala adong do naung laos manimbung tu laut i. Mansai asi do roha marnida na masa i. Di tongatonga ni na masa i, mangangguhi, sai tumatangis do nasida. Huhut di bagasan biar ni roha nasida manghirim di pangurupion, laho paluahon nasida sian parmaraan i. Adong muse ma disi sahalak baoa na mangompa sahalak dakdanak di tonga ni laut i. Mansai mabiar do idaon dakdanak i hinorhon ni na masa i. Tung parir do tahe na masa di uju i. Jala sian sude angka na manonton sian siaran langsung i, laos martangiang be do asa dilehon Debata haluaon sian parmaraan i. Jala ujungna, asi do roha ni Tuhanta, malua do torop sian nasida na adong di kapal i, nang pe nian adong do pigapiga halak na gabe agoan hosa. Tung lungun do roha marnida na masa i. Hamu angka dongan, na boi sidemangonta sian na masa i i ma, ditangihon Debata do tangiang ni ganup halak na manghirim di haluaon sian angka parmaraan. Domu tusi ma hamu angka dongan, na naeng tapahusor-husor sian turpuk jamita di bagasan ombas on, i ma taringot tu tangiang pangondianon ni si Abraham, na mangidohon tu Debata, asa dipatuduhon Debata holong dohot hatigoranna tu pangisi ni huta Sodom dohot Gomora. Di uju i tongon nunga tung mansai martimburak hadosaon ni halak Sodom dohot Gomora, na so mabiar nasida mida Jahowa. Ai nunga diulahon nasida angka ulaon haramunon. Hamu angka dongan, di bindu 18 on, dibuka do i marhite sada hahapatar ni Debata, i ma teofani, i ma na pinatuduhon ni Debata hadirionna tu si Abraham. Diida si Abraham ma di uju i tolu surusuruan ni Debata na marrupahon jolma jongjong di adopanna. Dijangkon si Abraham do haroro nasida mansai denggan situtu. Asa dokkon i, dipasahat surusuruan i ma tu si Abraham, i ma hinagok ni barita las ni roha naung dipasahat Debata tu ibana di partingkian na salaon, i ma di hasasaon ni bagabaga ni Debata, di na tubuan anak ma si Sara jolma ni si Abraham, hombar tu sangkap ni Jahowa. Asa dung i, borhat ma surusuruan i jala manatap dompak Sodom. Dung i hamu angka dongan, diboan Debata do tu si Abraham songon dia angguhanggu ni taringot tu dosa ni huta Sodom dohot Gomora naung sahat tu Jahowa. Jala nunga disangkapi Debata na ingkon manguhum luat i hinorhon ni pardosaon i. Asa dung diboto si Abraham sangkap ni Debata laho manguhum huta Sodom dohot Gomora, sian unduk serep ni rohana, dihabaranihon ibana ma pajonokhon dirina tu Debata di bagasan tangiang. Hamu angka dongan, di bagasan tangiangna i, diusehon ibana do saluhut angka na adong di bagasan rohana, mangido asi ni roha ni Debata. I ma taringot tu haluaon na tung boi nian pamasaon ni Debata tu pangisi ni huta Sodom dohot Gomora. Hamu angka dongan saporseaon, na so tung pamasaon ni Jahowa Debata laho mangarempashon halak partigor ra. Tung elek situtu do roha ni si Abraham mangidohon asi ni roha ni Debata, atik tung boi nian dipalua Debata halak Sodom dohot Gomora sian paruhuman na naeng pamasaon ni Debata tu nasida. Molo tung adong sian tongatonga nasida 50 halak, manang 45 halak, manang 40 halak, manang 20 halak, manang 10 halak pe partigor sian pangisi ni huta Sodom dohot Gomora i, tontu na so dipasaon ni Debata do nasida. Jala i do sude Debata tu si Abraham, na so pamasaon ni Debata paruhuman tu luat i, molo adong 10 halak pe partigor di luat i. Hamu angka dongan, disi taida paboa tung parasi roha situtu do Jahowa Debata mida na tinompana i. Alai saguru tu lomo ni roha ni Debata do dosa pangisi ni luat Sodom dohot Gomora i. Ndang na gabe kompromi ibana di pardosaon ni halak Sodom i. Tung dihasogohon si Abraham do parange harumaron na pinatuduhon ni pangisi ni luat Sodom dohot Gomora i. Alai anggo halak pardosa na manolsoli hadosaonna i, tontu sihaholongan do nasida. Jala ingkon ditangiangkon do anggiat muba roha nang pangalahona. Hamu angka dongan, molo taluti muse manjaha di 1 Musa bindu 19, dipatorang do disi songon dia huta Sodom dohot Gomora i gabe dilengsehon Jahowa do. Ala ndang adong 10 halak pe partigor sian luat i. Gari ate holan tolu halak ma na boi malua sian luat i. I ma si Lot dohot boruna na dua halak i. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Tontu nunga tangkas tatanda paboa si Abraham i ma ama ni saluhut angka na porsea. Sahalak naposo ni asa anggiat dipatuduhon Debata asi ni rohana. Asa anggiat nian dipatongon Debata hatigoranna di tongatonga ni ngolu ni jolma i. Uju na martangiang ibana tu Debata, ndang dipaksahon ibana tu Debata songon pangidoanna. Marulak-ulak do ibana mangelek tu Debata di bagasan unduk dohot sere ni rohana. Asa unang nian gabe tarrimas Debata mida elek-elekna i. Asa dison hamu angka dongan, naeng do idaonta songon dia hinadenggan ni parange di na laho martangiang pasahathon pangidoanta tu Jahowa Debata. Di bagasan unduk sere ni rohanta ma tapasahat nasa hata nang pangidoanta tu Jahowa Debata. Tontu marragam do angka na tapangidohon di bagasan tangiangta. Alai pos ma rohanta, ditangihon Debata do, jala dilehon Debata do tu hita ganup hombar tu sangkap hatuaonna. Dibahen i, ingkon pos do rohanta, paboa sai na dumenggan do dipatongon Debata tu hita jolma on. Hamu angka dongan saporseaon, songon si Abraham, uju na martangiang ibana, dipangidohon do haluaon. Asa suang songon i ma nang hita, uju na martangiang hita, unang ma holan na ringkot di hita tapangidohon tu Tuhan i. Naeng do tarimangi songon dia do rumang ni tangiangta. Atik do, sai adong dope halak na holan mangidohon nasa na ringkot holan di ibana. Tontu dison diajari hita, asa taingot tong donganta na humaliang hita. Asa naeng nian hita manangiangkon nasida, mangido asi ni roha ni Debata, anggiat nian dipaeleng sipareonna, manangihon somba nang pangidoanta, dilehon hahipason, las ni roha, dilehon haluaon tu ganup angka donganta na humaliang hita, tu angka na jonok manang na dao pe sian hita, anggiat tarpasupasu nasida marhasorangan nang ngoluna. Asa uju na martangiang hita, ndang holan dirinta na ingkon tasarihon, alai donganta na asing pe na ingkon tasarihon do. Denggan ma molo boi tapatulus tu tangiang na pinodahon ni Tuhanta Jesus tu hita, i ma tangiang Ale Amanami. Asa uju na martangiang i hita mangidohon tangiang Ale Amanami, diajari hita mangidohon ndada hata ahu, alai hata hami. Asa di bagasan na mangidohon i hita tu Jahowa Debata di bagasan tangiangta, dilehon ma nang tu hita na dumenggan di ngolunta on. Isarana rupani uju na martangiang, di rumang ni pangidoan i didok disi, lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Asa disi dipaingot hita ringkot ni hata hami. I ma pangidoan di hita ganup, ndada holan pangidoan di ngolunta holan marsadasada. Asa uju na martangiang pe hita diajari do laho marningot mangkaholongi donganta jolma. Ndada holan na ringkot di hita, alai na martangiang i hita, na ringkot di halak pe na ingkon tapangidohon do. Songon si Abraham mangido haluaon tu dongan jolma. Songon i ma nang hita manangiangkon, asa marhasonangan hita nang marhasonangan donganta na humaliang hita. Domu tu turpuk jamita on hamu angka dongan, adong do songon sada barita mardongan poda. Di sada partingkian adong ma sada kapal na harom. Jala sian pangisi ni kapal i, holan dua halak do na boi malua sian i. Jala tardempar ma nasida tu sada pulo na metmet na so adong pangisina. Ndang diboto nasida aha do na boi ulahononna, ia so holan martangiang jala paimahon pangurupion asa malua nasida sian pulo i. Dung i didok rohanasida asa tarboto tahe tangiang ni ise do na ditangihon Tuhan i. Ujungna dibaen nasida ma batas di pulo i, jala pulik-pulik ma nasida maringan. Asa di ganup ingananna be martangiang ma nasida marsadasada. Jala pangidoan na parjolo na pinasahat nasida ganup di bagasan tangiangna i ma asa dilehon Debata tu nasida sipanganon. Dung i hamu angka dongan, marsogot na i Diida sahalak baoa na parjolo ma, adong sada hau dompak ingananna i, na gok parbuena. Ramos jala tonggi daina. Las situtu rohana marnida i, ala nunga dapotan sipanganon ibana. Alai di baoa na sahalak nari, ndang adong jumpangna agia manang aha. Ndang adong sipanganon jumpang ni ibana. Dung i di ari na paduahon, martangiang ma nasida. Pangidoan nasida i ma, asa dilehon Debata tu nasida pahean. Jala songon i ma tong hamu angka dongan, marsogotna i, dialusi ma tangiang nasida i. Ia baoa si na parjolo i, diida ibana ma disi adong sada tas na marisi pahean. Las ma rohana marnida i, dipangke ibana ma angka pahean i. Alai anggo donganna na sada nari, ndang adong dapotna manang aha. Songon i ma hamu angka dongan, ganup ari ganup tingki nasida martangiang, mangidohon pangidoan na ganup. Alai na dapotan i ma holan baoa si na parjolo i do. Anggo si nomor dua i, ndang dapotna manang aha. Jadi di sada tingki, dipangido nasida ma asa adong nian kapal ro tu inganan i, na boi paluahon nasida sian luat i. Ndang bage leleng hamu angka dongan, adong ma tutu disi diida nasida sada kapal na metmet. Tongon jonokhon inganan ni baoa si na parjolo i. Mansai las situtu ma rohana. Jala disangkapi rohana ma, na ingkon borhat ma sahalak na siapulu i, so padohot donganna na sada nari i. Alai ala nga botari, ujungna didok rohana tumagon ma ibana manogotna i, borhat manadingkon pulo i. Di naung loja ibana, las tarpodom ma di borngin i. Jala uju na tarpodom i ibana, marnipi ma ibana, pajumpang dohot Tuhan i. Las dipangkulingi ma ibana, didok ma tu ibana: Ale anaha, boasa tung pasombuonmu ma donganmi sasadasa di pulo on, ndang dipadohot ho ibana bongot tu parau i? Ai donganmu do i. Dung i didok ibana ma alusna: Ia ahu nunga jumpangku pasupasu. Dilehon do tu ahu sada parau, tontu holan di ahu do i. Ai holan tangiangku do dialusi Tuhan i. I ma didok ibana. Dung i didok Tuhan i ma tu ibana: Ndang sintong hatami. Anggo didok roham, holan tangiangmu do dialusi. Alai ingot ma sasintongna, pangidoan ni donganmi do na hubege. Umbege sungkunsungkun ma roha ni baoa i. Didok ibana ma tu Tuhan i: Aha roa pangidoanna, umbahen songon i didok Ho Tuhan tu ahu? Dung i didok Tuhan i ma tu ibana: Naeng do ingotonmu paboa ganup martangiang ho, pangidoanmu holan mangidohon na ringkot di ho do. Alai anggo tangiang ni donganmi boto ma, pangidoanna i ma asa ganup tangiangmu dialusi jala hulehon. Umbege hamu angka dongan, tarsunggul ma ibana sian podomanna. Jala dirimbangi ibana ma, nunga sala angka pangantusionna saleleng on. Dung i didapothon ma donganna i, jala ditogihon ma bongot tu parau i, dung i rap ma nasida manadingkon pulo i. Hamu angka dongan saporseaon, sian barita mardongan poda i, disosoi do hita laho patupahon parange partangiangon na denggan. Unang gabe mangkilala hita holan dirinta na ringkot. Alai nang do taingot manangiangkon donganta na humaliang hita. Jala so tung tarimpu paboa holan tangiangta do na ditangihon Tuhan i. Tontu sahali, marbinege do Debata di ganup tangiang ni angka halak partigor na mangidohon elekelek nang pangidoanna di bagasan tangiang na sintong. Taida ma hamu angka dongan songon si Abraham, ndang lupa ibana pasahathon pangidoanna tu Debata, taringot tu haluaon ni donganna jolma. Alani i tongtong ma hita marsitutu martangiang, mangido ganup angka nasa pangidoanta tu Tuhan i, di bagasan unduk serep ni roha, mardongan parsitutuon. Molo martangiang hita, unang lupa hita manangiangkon haluaon ni donganta. Molo martangiang hita, Unang lupa hita mangidohon di bagasan tangiangta i, asa dipasupasu Tuhan i parngoluan ni donganta jolma, asa diramoti Tuhan i ngolu ni angka donganta na humaliang hita. Nang Tuhanta Jesus pe diajari do hita ndada holan manangiangkon angka na mangkaholongi hita. Gariada tahe, disosoi do hita lam manangiangkon halak na mangkasogohon hita, halak na so mangkalomohon hita, halak na buruburu hita. Di Matius bindu 5 ayat 44 didok disi: Alai Ahu do mandok tu hamu, holong ma rohamu di musumuna, tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu. Angkup ni didok hata ni Tuhanta di 1 Tesalonik bindu 5 ayat 17: Unang mansadi hamu martangiang. Antong hamu angka dongan saporseaon, songon si Abraham, unang mansadi hita martangiang. Alai sian unduk dohot serep ni rohanta, gabe sipartangiang na sintong ma hita, mangidohon tu Debata sian unduk serep ni rohanta mardongan pos ni roha, manangiangkon na ringkot di hita nang na ringkot di donganta jolma, manangiangkon nang haluaon ni jolma, manangiangkon hahipason nang las ni roha di ngolunta nang angka donganta na humaliang hita, asa mardame sonang hita di na mamuji pasangaphon goar ni Tuhan i. Tongtong ma hita gabe songon si Abraham, gabe halak na porsea, na tongtong mangolu jala mangkangoluhon tangiangna. Amen. Martangiang ma hita. Pinuji ma goarmu ale Tuhan Debata Jahowa, na mangajari hami di bagasan ombas on sian hataM na badia, asa gabe halak na porsea sipartangiang hami, songon naposoM si Abraham, na manangiangkon haluaon di tongatonga ni parngoluon ni hami jolma on. Ajari ma hami Tuhan, asa tongtong hami di bagasan unduk dohot serep ni roha mangido tu joloM, jala marpos ni roha, sai na lehononMu do na ringkot di bagasan ngolunami on. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus, asi rohaM jalo ma tangiangnami on. Amen.